ꯏꯔꯨꯕꯅ ꯑꯃꯅꯤ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯂꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯨꯡꯂꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟꯅ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯅꯥꯎꯕꯅ ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯖꯗꯨꯅ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯕ ꯊꯧꯒꯜꯁꯤꯡꯅ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯐꯤ ꯁꯦꯠꯂꯨꯔꯒ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄ ꯅꯥꯎꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯝꯂꯛꯄ ꯄꯥꯎꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯀꯟꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯗꯥꯏꯅꯤꯡ ꯆꯤꯌꯔꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯥꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯍꯥ ꯆꯪꯂꯒ ꯍꯥꯏ ꯌꯦꯝꯕꯣ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤꯒꯤ ꯑꯥꯔꯁꯝꯇꯝꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯌꯥꯎꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯂꯥꯜꯍꯧꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯞꯅꯔꯛꯄꯗ ꯀꯥꯡꯄꯣꯛꯄꯤꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯑꯥꯗꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯊꯦꯡꯕꯗ ꯌꯧꯔꯛꯀꯅꯤꯅ ꯄꯥꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨꯗ ꯈꯪꯁꯥꯎꯒꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯐꯣꯟ ꯇꯧ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯅꯧ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯈꯠꯅꯔꯛꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯅꯗꯨꯅ ꯃꯩꯔꯥꯕ ꯇꯦꯂꯤꯐꯣꯟ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯁꯥꯎꯒꯠꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯅꯕ ꯌꯥꯅꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯀꯟꯐ꯭ꯂꯤꯛ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯄꯗ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯒꯤ ꯂꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯣꯛꯄꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯑꯔꯩꯕ ꯏꯁꯀꯣꯔꯠ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯒ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯒꯨꯋꯥꯍꯥꯇꯤ ꯌꯣꯟꯈꯣ ꯄꯨꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯇꯩꯗ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯥꯁ꯭ꯔꯝꯗꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯣ ꯐꯣꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯞꯅꯔꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯔꯅꯆꯤꯡꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯖꯔꯦ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯧꯍꯟꯈꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯏꯪꯊꯈꯤꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁꯀꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯍꯥꯠꯅ ꯁꯨꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯀ꯭ꯔꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯣꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯠꯄ प्रजासिंदुदी सिगेरा चंगेरा मदु अꯩꯒꯤ ꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯐꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤꯆꯝ ꯁꯣꯛꯂꯁꯨ ꯁꯤꯔꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯊꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯅ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯍꯜꯂꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯤꯠ ꯊꯅꯝꯂꯦ ꯁꯥꯎꯔꯪꯅꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯥꯎꯕ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯌꯥꯃꯨꯁꯅ ꯈ꯭ꯌꯥꯗ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯍꯜꯂꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯧꯈꯥꯗ ꯏꯟꯊꯔꯝꯕ ꯁꯣꯏꯔꯔꯣꯏ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯆꯨꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯟꯗꯕ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯇꯔꯨ ꯇꯔꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯅꯦꯆꯔꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯀꯣꯏꯐꯝ ꯆꯥꯔꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜꯗꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥꯏ ꯃꯍꯤ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯇꯅꯤꯛ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯔꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯤꯡꯗꯣꯜ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯤꯠꯈꯠꯂꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯔꯤ ꯃꯆꯨꯅ ꯆꯤꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯁꯤꯟ ꯊꯨꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯈꯜꯂꯛꯏ ꯆꯣꯔꯐꯣꯟ ꯑꯝꯕꯣꯟ ꯃꯇꯨꯝ ꯑꯃ ꯌꯥꯗ ꯍꯨꯛꯂꯨꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯊꯣꯠꯄ ꯑꯃꯦꯡꯕꯅ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯆꯨꯍꯤꯗ ꯐꯨꯠꯂꯨꯕ ꯍꯨꯏꯗꯨꯝ ꯁꯥꯅ ꯁꯣꯏꯔꯕ ꯊꯝꯕꯧꯅ ꯌꯥꯅꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯏꯀꯟ ꯀꯜꯂꯝꯕ ꯏꯁꯤꯟ ꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯏ ꯑꯏꯪꯕꯅ ꯄꯨꯝꯁꯨꯝ ꯁꯨꯝꯍꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯇꯏꯡ ꯂꯩꯔꯕꯗ ꯂꯥꯏꯖ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯏꯪꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯅ ꯄꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯃꯥ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯂꯨꯔꯦ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯈꯣꯡꯌꯥꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯃꯇꯧꯗ ꯊꯕꯥ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯪꯀꯜꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯐꯣꯡ ꯐꯣꯡ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯇꯩꯍꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯃꯅꯤꯟ ꯆꯠꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯗꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯀꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯏꯃꯥ ꯆꯨꯝꯅꯁꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯥꯈꯠꯂꯨꯕꯅꯤ ꯊꯕꯥ ꯅꯣꯛꯄꯗꯃꯛ ꯅꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯄꯣꯞꯊꯣꯛꯂꯕ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯣ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯩꯕꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯕꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏꯒꯦ ꯉꯝꯗꯦ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯊꯕꯥꯅ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯍꯪꯂꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦ
Asumna khudongthiba lakladine changluba lambidudagi khong thangdoro khudingmakki aroibada nasadagi henba leitabani laisa khumde makok tapna nomi thabadu haifet noklaga mathaudu loisillaga hairei hagona batawro ima nangi sana basilangange mapandagi lakpane haiba scholar singdo mamlingi hagolaga asa thak tawragane ching karuni haiduna chatkido isana khongnaramdradi chingi phajaba mafam singse imana pudone nghalamgadabani tanjaduda awondo plate amada chana thaknaba ningthina haptuna pursilakle thabasu machagi thorum hayingda ngairaklabanina awat apa yenglurage khanna thorakle awan changsilaklaga chana bado table da thamlaga laisabu yingle manakta tabli changsilaga hangi kari nungai tabra nangbo somna toina hangu haina amaina ibai thau pirambane laisa tapna noi thoina nungai tam leiteda laibagi wate imphalagi sidani hena nungai behele noina siam lun tawbi anuga leiriba mi su loina phai nupido probab changsilaklaga phamung machida famle adudi ukhulda tam leikhro imphal da halaga kari tawgira nangbo ubada aidi kachangbu yam ningsingbane kachang haise amagi machan nupi haibadura awon makok tapna nomlaga adu oibane piklingeida aiga toina sanamne aigi nungsipa itane angang oibagi khangdraso hazak leisa pharaga mabu yam ningsingbane waridugi matang kaya khangdabana khangningbagi mayai ama phauduna tapna hangle leikidre haibadi khange maramdi khangde kamai tawraga leikidabano Uncle Lui khamna phatuna puraga asibo oina phangpani kachang diwasa wangadabani wakhal su khanba ngamdamne amaika abu thanringbo masa khanglaso atom kawthokpani laisa wadu makha tabwani khangninglei adubo ma wahang oina hanglubadi ngamdre awonna makha tari nangkhoi ki mitai ningthem ki konungda selungbagi imungda pokpa macha nupi sing piklingidagi ningthem machaga sanabado kachang ni miga manade haina abu thanringna konungda pudabane ado kitamak Uncle Lui khamna yamna sawe haina egi panawari lipane Uncle Lui khamde ningthem macha singa marup oiba pambane hek pokchaba macha bu mapana pharaga sina fangla harisubu kariwano manungda gyan tadabam leiri aduni ngasi phawba abu thanringna kachang bu ningsinlaga kapase asi magi hakchangdo khabarda oina photo upane magi nakta purakte aphataba mi singdo sone chirak piba oisano egi tado masak yam phajabane mabuk yam phabane khontok da khasiktang pukning nungsiba manbaduda laisa nokmi hairi nangsu pharisidi nanga tinabanina masu yam pharamni awan tapna nonglei laisa sohogolage khanna masado haipetang lengi bab oida mamai le thoktuna yengluba meeting da posak ama urure laptangna leiriba rektuda ningthi sana mingsel chanlaga thamliba tangkholgi phizol set palai phadibiduni yamna munna yengli taing haksang da phuramba thoknaw dagi lesilakpa nungshit ki aingba asaba manil oina phaurakle makok to bangmang sagalaktuna mabuk mathagang onbagum oning tawrei kudak to hongkiba sakphamduda awan pakhalab hangi nasaki dobra ngamjabadi pothaduna layone awanna masada pairakpada gyan lai thingluba sordu yamna thuna honthai awanda nokmi yenglaga karisu tawde haibagumna makok na get tapna hai masadu karino matawkiba duda awon laisabu tapna shauduna puthokpi loki aying beisingna maithongdo hanjin chaisinduna so numittogi oina laisa tarangami chatchatli mana ukiba khangkiba pomnamak hana amukta ukijiba posakom mayek singdaba mami kayana wakhalda ye esinaduna leikhre punsigi hanglaba kangkhul singda machit lisilaktuna chakliba nungsi mai chaksingdo tapna muthatpa ngamnaba honai karigumma matamda wakhalda khangaudana paisilaklaga thamoibu nangno otlabasu yaukidaba natte
Ngasidi ma kadagi tholak mamtoptuda mayamgi luk haunaba maroi mapang semliba manaktuda changsili. Lai seba loiduna thorakba mapaga chapchane. Machana nungzana laikibado mana ukrul chatpa yaroi haikibaduna oiramgadra khanna machabu yenglaga hairi. Nangna adu yongna chatninglamgani haibadi khangludabani. Hayengna ngairabani. Chatluragane mayamna hanabagum halo. Cha ising sadrabasu yobadi yowsanjaruro. Ai chatlaroi. Chatningdre. Buwado hairamlaga mamtopta sundring thoki. Mapado sauribani khanna lehaure. Monasu mayam amsilaga leiriba adomda changsinga tawbani. Adubu kadomdagino gate-tagi naptaiba angang amana mabu kawduna chensilai. Kay phaba kaidawrage. Adu kana chelaidubu kaidawrage ba. Angangdu mi leiribada haifit ninglaga monagi nakongda wahay khara chirol torami. Haikatapa hairamlaga amuk hanna chenkre. Angangdugi wahay taraga mona ingangakli. Achumbra khanna gate prapap chenthokduna yengli. Haina gari manakta leptuna leirami nupado. Monasu manunglom ta haifit ninglaga gate ngasilam ta changli. Manak yoksilaklabada Leo nokmi kauri. Khud fare so haide telephone number de leramgani. Mona taraini takhumde. Tuminle Leo na makhatai. Aswaide sum chaluse. Swaide amo noi babong na uradi chaybini. Chaybini haiba wahayda artha chama pukre. Sauninglambado khra makhaide wahaydogi atopa athana chamthokkibagum phawalli. Leo mang thakre monasu tung illi. Sorok kichidaini na geta mi chatlabaso anida makhoi sangsar amada wari shanai. Leo na wari hori. Ukrulda laga karige engonda haidraba. Amaigi yumda taklamdana chatpa athingba leibra. Adugi wa nateda. Chumna sum hairamlade punna chatminabasu yaidana. Mona yenglakte Leo na yengli haibade khangi. Hauramdaba laibak phabane. Laisabi amaga lakmini haina mina mathwai nungaitanaba. Napado nogle. Angang na pangang ngangwada nangna thazaraga sauribanine. Aibu kari thoknadana saudoriba. Saudrabadi fare. Sauramladina aidi themba lakpane. Buhaiduda anima khongthangdu chap lepi. Monasa hojiktada Leobu yenglaga hairei. Wahaigi oina thembadura. Natraga thamoy yongna thembadura. Wahaigi thembadi thembidrasu yare. Awondo fagiyam ngangbane. Mi khuding adumain adum haibane. Asingbadi natte ichalgumbane. Sengdokpa laklibaduda Leogi maphamda mana kaliba maphamda takpagi mayek amadi oire. Madu khalubada mona kuina sawba ngamde. Nokfet tawninglei adubu nokpado khangzile. Hairekladi aseng maman batabane. Mana phagi tawbane di aidi kamai khangne. Ai bulairo. Aina khulakpagi machanupiga luhongani hairaga nangna nungaitrisina karigino. Aibu kanana nungaite hairino. Ayam nungaina leina. Wahaidugidamakta Leo mo monoi. Sor tapna hontharaga lusina mo khumlei. Mona khong asina chumna thanglaga chatpa ngamloi khanglaba lambida anam kanduna chaloisi. Hiram khudingmakta mangtung yengba haibase miyoiba ama oina tangai fadabani. Lepa ngamloidaba mafamdadi thongna faba kanaroi. Pangdaba amagum chumna famduna leibana saruk chama hena fabani. Hainingliba atradu khangi mana mamaidu non thakiduna imon mona khummi. Nupana lepkradi nupi aikhwaigidi loirabani. Nupana lepluso nupina lepa ngamlaktrabadi kanada tainani. Nupina nupa hondoklambagi warisu yam takre. Aise tawngam bitongaire. Leo nokthorakle warido makha sangtharare khanda thaidorei. Lo nangsu sangkro. Aisu khulde halakpani. Sanasu khulde lehori. Nangdi konungda lakidramnina warisu khanglamroi. Ukrulda leibagi maramdi noyunara hangnaro. Ai konung fawo changlamdre. Robana problem leirina telephone torokpani. Manawi bungona konung mathagang onkidore haire. Afaba paw taramlaroi. Aduga mona imani chalgidama katpa chaklendo sadrabaso. Aikhwegi awabada saruk yabalao. Kanana khangni.
nupi nupa anima khongfam chen hale minaba ngamlabadi oiningba kya oirakpasu yai asi hairaga nokfet tawi mang thadana chatkre maiwairam mai changne kadaida nakin thani khaluba upal maru phokre tangoi tana sakrabani khaluraba thamoida mihul ting ting songlei chimbal da minok nu humai humlei ngasidi ure phaira thaki u thambal magi pukningi athopada pikna sajaba wakhalgi leikolda u thambal sikhaktani thajaba iraila na khutsa amana hikpa yaba leirang amatta maru hunduna thakide sar loduna thamkide u thambal adobo mana yamna kalakserure matamgi khongsatta yawkhraba tamya kori chenbagi saktamda chingmaidagi mayek singna uhowi siroi chingi chingmaida phaizilakpa leichil nong phaina khangawdana kupkiwa duso mamit mangna uhowi mayam adudi imungi thawdok leibana irang langlingi matamda thongal wang malalakpani chingsang napomdagi humlakpa malangbana haksangda yeibada phaksilnamba wakhalgi lamai taru rei adomaksu oiraga khulsigi matangda anakpa mida hangduna mapaldagi lakleba scholarshingdugi mateng pangbani khanna chingmaiduda tapna kumtharei ingmana hutlaba yachanglakpagi athengba tangkak oibana awonna piramba phisingi maraktagi angangba amuba punna langba nupisingna inba tangkhulgi ina phima ilei konunggu maikei khuding maina pungan ngalamoi khangmana makhutta lantern amasu pairei chingmaidudagi kumtharaklaga himakhongda leiba dukanduda ahal khara phamlibado changsilaga mana khangningba wari hangbani tamdagi lakpa leisabi machasigi machin marai yangba wangang khonda phajaba matongda ahal singdo nushiraduna makhoina khangbasing takpi longpi potri se aikhoi longpi hampai hainabani matam amada aluminium gi product laktringe aikhoi chaksangda asi khakta sizinabane chapu asi sabada changba lebak se longpi khule natraga longpi kazui haiba aikhoi gi khun ani sedagi hena phangdabane saningli haini irai laina sabe ade attention yamna piduna sagadobani laisa tumunna tai maraktuda ma yam nungairi ahal singdugi marakta nakaldagi ahal amana mu hairei maitei mali maroldudi khoide asumna thijinba lakpasingi matengnani ngasi global market ta recognition yamna phangba ngamliba tangkhul singi aesthetic oiba art culture sibo international gi oiba craft platform amada promote tobiribase masidagi hena mayamna sakhang mana state asigi maini mafam sida oza oiduna leirakpa chahi 13 hairakle imphal da research scholar sing lakpada ainasu akhangba sing mateng pangi ichasu khangningba leiradi pabungga tanasiko mitei ningthemdi anaye yaudeko matam amada imphal se toina laklambani adubo hojiti ahal oibana ngamdrabani laisa haifet noklega khummi yaudi uncle sana ko nang yamna mo ong tana leiri ningsing luraga nusikhreda nakhoi meitei se aikhoi tangkul sina yamna nusibani aikhoi inaw ni haina thamoida luna khanbani tangkhul gi londa ning haibadi pukning haibani kathem haibana lawsing leiba lawsing yamna leiba haibani asumna matam amada tangkhul mayamana tamda leiba manawbo puning lawsing yamna leiba machani haina ningthemsa haiduna kobani wari oirabasu thajarabadi asengbo oina lawtuna nushi chana na ichil inaw kum leiga tobani koi chanupi tangkhul ahal amana mukhum lei British lakpo matamda chingbu tamtaki tongana khaidoklaga makhogi officer amamam thamduna chingbu rule tawki tampaki setnapi chingi chatnabi haina semtok lamba aduna asum lapna khibani maram khangpa ikhoiti ahal oikhre chahi yamkhre nakhoi naha singna nushina leiminna horati loire sirabasu kari amu pamgira ahal singi marakta phambado wakhal yamna thokpagum tawri chapu sabagi maramda kupthana hangge tawbada ahal singdugi thamoida nungnangliba wari oina lithorakle mapanda haifet yenglubada imam mamlamba ure laisana kana thamliba letando paikhatlaga taplamna hairammi hayeng amu khoi thaucharake nachana wari yam libiyo angang oiringai dagi hauna laisa wari taba yam pami
Machi machi khuding asumna ahalni khangde nahani khangde phamlambada wari taba letsinduna hekta yauri. Adubu chingi lamsida thabadasu chatkani hairamdabana dukandagi thoragle. Dukan lehoriba atwaido maini ingan ngale. Mate khra mamlaga chingmai paring de strip lem thale. Adubu chingmai da thanba maina kaya budi mangal legani ngalabusu imam mami haibaduni. Nipido tapna lagle. Asum naksilakpana chingmai hagat phamduda gari khamlibado ure. Gari duda nga tharap tawna mamai non thaduna lepliba nupado. Laisa nokmi manakta tapna changsilaga itap-tapna kawi. Amay, ngasi halak na roy hairamlaga halakladi kedaurage. Asi hairaga makutta pairam balertando maithong yung nathangatuna pai. Wakalamawda leplama nupado khonjel do tabadi hinglakpani. Laisa khangpre khangna tungda khongkap amahalli. Garida nga tharama masado chungrim leplaga hairei. Pisumda suktak toraga. Mayang hotel da yon magula mahi thakpadongna nangna ibu uraga utliba reaction do kaino. Makutta pairam balertando makada thangtharaga khumlei yam khumlingdana. Amay oiraboy ninglubani. Maso ithi-thiba nupaduga aiga sakmana halagano. Kari thabak leige. Aingonda mariyat palakbirira. Amamba marsuda marabado mamayda nakalamada lay thoklaga noi. Minokto sat hanjin kiduna amok leisilaga khumi. Konung di irenza na legi haidana sita na kedaw walaklino. Nathaw yam leisadaba mi male. Ithaw leitaba aina chachabani. Ithaw chinba manaw ibungana karigi lakpirino. Adubo kari wangangno. Aina chatning mafam chatpa kusini aigi Manipuri, aigi ukruni. Tonga ibu gari sisu aigi ni. Adagi dukan masa sisu aigi ni. Tok ta chenthari bising sisu aigi ni. Khong liba chingi hari sisu aigi ni. Kuding magloina aigi ni. Mang da lepliba nang su ai. Sohidina thoki ge tawba wahaido makha tarak chinge chimbalu sat umsile. Bidu sukto ni yingle. Ngak yinglam naga haire. Adude ayamuk changsakhrage thinaramlani. Swaidam leisaning mamali wahaido. Leiningi. Konung chamagi nungaiba ukrulda fangi. Migi yumduda sum leibadi yaroi. Laingi sida tangkol nupam dal hong biram lagi. Ahing tumdaba makai ay sumado khanjarambani. Luhong bagi wadi sum hongja horage. Manawi bungana ithau sabirak trasu aikhoina phanaba hongsage. Aigi luhong bana nang nahi pasaraga. Nangi luhong badana aina sinbadi kari yaroi doriba. Nupido hekta sauning lei, saugan minate, sauning hanbani mana. Handakti masa mairabada yengduna sausok laurei. Sana kaibe mana haibagi matung ina ithau pangthoksabani. Ay manaw ibungi luhongbada haipa sakiba leite. Hongge na hongladi ay na kadawba ngamzaruni. Hongning laga hongbiyo hariduni. Ay sinang na semjilabra kainom tawri. Ludriba wahi khonda adugi hariradi na khawrido pet mekhairak hatpa yarabani. Taning daba wasi ang ngangsaning kraboyre. Manaw ibungu semjinbagi may binek na ba paisaga lejade. Laisabi na bunat sinatuk yang kaladi yararida. Pakang na botok marikan bra. Nupi daw na. Ayuktagi may horanglaba kokto tapna mutkraboy kanli. Makhoydagi lap na laiba nawuna chingba nupasingdo amok uyeng lai makhoyda. Ngayak tumin laibado ichikchi. Mayraba na kari swairak trabada laisa tapna hayai. Changadaba oiragadi mang thabiro. Changluraga thorakpa oiragana konung dahanbiro. Matam sa thingli. Chatkadaba lambido yamna sangli. Adubu nang nawabiyo haibra. Tadray thaba na gari thongsadongni. Nupido namdan hekta sauningali. Migi awabo ina khande haiba kauthok-sarure. Thaudo nungbu gamlada haplaga lay thage khaluriba aisa angakpani. Mayraba bisum khangruksui. Pukchil tuga kadai de yeblokpa saiteno. Pakchade ne ibema. Laisa manaba talagle. Sorang mangtong hondoklaga mamay dhuhut lay thoklaga chatkige tawi. Mataududa mahiraba mahongsago wala nganglamda. Nupidugi khudangdo taphay. Karino haibagum yinglay. Makuto satok na buhon na de. Napado poketo humzilaga chiye malaw thoraklaga pirei. Konjelu taptharaga hai. Aikwe sana kaya bemana aina pamba. Aigi thamoy na pamba. Aigi chaning ba ensang digi horaga.
पुमनमक खुमनी बेमना खंगदबा यादबनी हाइबगी थोकला पुरकपनी से आई सीपी बलाकपनी वहाइदुदा नुपीदु इंगंगंगना मसादु पुरा लैसलई खुदसानीदुदी थादोकनदे खुमनी बेमदा पिबीरगा लोइरे अदुक नकनसु लैरे करिगिनो सिताना थेंगबदा लाकपिरिसे फत्तनुंगदा थोकलादि कमदौनी लुहोंगबगी अरांगफम ओइबदा नत्तना अैगी श्रादागी अरांगफम सोइनिंगलक्लिब्रा अरांगफमगी वा नते असेंगबा हाइजबनी हौजिक मतमसे याम फत्रबनी सोइंगामलदि कमदौनी सोइरगना अै सिरेदना तानिंगदे असिबु वानि नंगांगिसे बेबारगी थेत थेतना खुंदोरक्लिबदुदा मेराबनोई लाइससु लेटन पाइरिबा मखुतुना चेदु तपना लौरगा मखा ताई हंगजबा वाहंगसिंगसिना पाखुम हेक्ता पिरमदे मनाव इबुंगना खुमनिंगबा खक्तनी नसाइदे खुमलिसे नंगना करी हंगलगा अैना करी खुंद्रबा इतप तपना वारी सारकपदो तारगा कनादि थवाक येनरनी अदबु इहोंग होंग्री नुपीदुसु तपलमना खुमी खुमनी बेमगी युमना हेन्ना नक्लिदुदा करिगी सिताना लाकपिरिनो हंगिदुबो सिरोय चिंगसे यिंगबा लाकपा अैदि नानखे खंगलुद्रे मसी उद्रेखै अहिंग तुंबा यारमद्रे जुवत चाबा पाखुम फंगद्रबदा लाइजा सुक्ला यिंगले नुंगतिगी तुमलमदाय खुदिंग उख्रुल ताना सिरोय यिंगबा लाके हाइबिरिब्रा फुक्तुना पुरगा कोनुंगदि इरेंजना खिल्लगा थमलसिराने खले लाइजा खोंजल इपिक पिकथना सोली चिंगबा फुकनी हनुमालो सिबो वहाइदु सोलमलगा मेराबदा फट यिंगले चटलगे हाइन हाइना मासो खोंदु हेंग थांगबा ngамदबनी अदुबो थेंजिलकले खंगनाइरे खुदसे थादोकपिरो अै चंगलगे हन्नबा तौबिरो कोनुंग योबदा नोंयाय चंगलनी वाखलमदा मखुतु ngसाइदगी चिंगबै फाबै तौदुना लेरमले नुपादु खंग खंगना लाइसगी मखुत्तो खंगता थादुई मेराबगी पिंग पिंगबा मतौदा नुपीदु इथक थकटख्रे तुंगदा खोंकाप महल्ली अदुबो खोंपम साहुदबना तुंगहन खुदीदु थीदुना तुसिले अतेन ममिकुप खरदुदा ओइख्रिबा मतौदा मेराबा ता ता चिनसिले सोब्रो से तपना होगलो असी हाइरगा मखुन मसादो पाइगे तौई तुसिनबदुदा का हेना नत्रबसो खजितंग ताखलम फनेक्तुदा खोंगी उनसागी सरुप अयाम उबदा मेराबा माइदु लेथुई लाइजसु नाकंदा तारिबा लेटनदु तापलामी माइ लेथोकलुबा नुपादो करिगुंबा अमा उकिबगुम थांनाबा मिकुपता लेसिला यिंगले लाइजबु तपना होगतपिरे अदुबु वहांगदि लेरे हंगले मीटिंग अमदा नंगी खोंगसे केदोबदा सोकपनो वहांगदुदा नुपीदो मेराबदा मुन्ने यिंगले वाफमदुगी मतांगदा मा मेराबु हाइफेटसु चिंगनरुबनी चिंगनबदी कोकले अदुबु पाखुमदि पिरोइदौरी मासो अै संगजरुखिगे खुमलमदना माइ लेकी मेराबा लाइसगी पामोमदा खंगबा फारक्तुना मंगोंदा मोनसलहलगा हंगले अैना हंगलिसे नंगोंदने खोंदु केदोबदा सोकपनो मिकुपतगी ओइना करी पाखुम पीसिगे खल्ले लेथोकपा याबा पाखुम अमा मागिदमा करिसु लेपिरकलोय मसाकिदा खनबा मनाव इबुंगोनी खंगलबसो थमोये काचिलमदा माबो खंगनबदा अकीबा वारी अमा लाक्लदोगुम चोंगलिबा मिहुलगी मसिंग हेलई